Sari kaham jotono no. Chwng tini TTADC haphangni phaisingtwi phainai 9 August, International Day of World Indigenous People ni sal palaijakna nai tongo. A salno kitingwi chini kaisa kotor tang bwtang nahar laikha Khumulwngni Khumpui playground o. O playground o chwng wngya phano chwng 20,000 hai lukurok no chwng invite khaikha. Oro siri sitini chini Tiprasa rokni jehetu International Day for World Indigenous People, o jaga chini Tiprasa rokni kanmung, thwngmung, lupmung, rwchapmung, musupmung, tang biti, obotwi rokno tei bisi brum brum chwng ADC haphangni phaisingtwi chwng obono celebrate khai tongo. Taklai kisa chwng teibo kotor khai uansukmung khai chini bubagrani dagemung, chini Honorable Chief Executive Member ni naikolmung bai chwng oro jotono chini oro local MLA Biswajit Koloi bo ani logi tongo, ani PU tongo, tei additional CO bo tongo. Hingkhe chini taklaini naharmung chwng teibo chini o Tiprasa rok, hani bwsa rok, Tripura hasteni chwngbo indigenous people o world ni, chini bo o hayung no contribution tongo, o hayung no cha sarinani khetre norok jotono sai mano. Phiyaba chini o hayungo, chini o hasteo chwng Tiprasa rok deprived, chwng humiliated, chwng belai kheno disparate development ni khetre, chini area development ni khetre, chini rangkhok puisa ni khetre, chini tongthai, everything chwng deprived wng tongthani o, chini o International Day of World Indigenous People ni salo chini khorang tisanani sep kaisa tongo, joto hayung gwnangwini chini hani bwsarokni loge loge. Aboni bagwi chwng tang bwtang naharkha, sarikni damnwini simi, 2ta ni simi chini oro gathering wngnai, rally khaijaknai, kwchak kwkhrang kanmung chumung bai rally khaijaknai. Chini kwbangma dignitaries rok oro phai manjak phai phainai, age dignitaries rokni chini resource person rokni chwng kok khwnalainai. Aboni yagulo chwng jani jani nogo kiphilwi thangnai. Chwng West Tripura, Sipahijola tei Khowai district, o tinta district miliwi chwng obo naithothok kaisa kotor rally khai tongo. Hwnkhe abono twiwi chwng chini haphangni phaising nangmani luajimung chwng khaikha. Tamo tamo luajimung wngkha chini MLA no chwng chini co-convener swnamwi bono daityo rimani bo tabuk chwngno brief khe sai khwna rwnai. Hambai. Belai hambai chini media rokno. Chini Honorable EM borok gwnang Komol Koloi, tei chini oro PU Tribal Welfare tongo, tai norok jotono khwnakha chini bwskangni je 9 August, International Day of the Indigenous People, chwng obono observe khaina thangwi tongo. Mo chwng every year no chwng observe khai phai tongo. Tamoni bagwi himale chini indigenous rokni je right ba chini je indigenous rokni UNO recognition rimani sal, obo chwng bwskang 9 tarigo chini TTADC haphang baino twi duljak. Chwng hohom dodom khe khainai hinwi no chwng schedule nakha, abo ang TTADC haphangno belai belai hambai yapharo. Actually, chwng mo khaimani chini nasikmung, chini vision, mo wngkha chini je rights rok, je chwng deprive khaijak tongma rok, ba om hai jorao kaisa chwng scope mano jeta chini je voice rok international rohornani, ba chwng oroni hoiteno je chini o hao bo haino Tripura rajyo o chini indigenous rok, specially Tiprasa rok, tei jara oro kwbangma tongo indigenous rok. Omo to sudu Tripura o simi ya, omo world wide ni kok. Gam hai kheno chwng program schedule nalaijak kha, je program schedule chini 2ta o chini Khumpui mato chwng gathering khaijaknai. Chini gathering wngmani yagulo chwng oro custom show, tai chini oro chwng rally khaijaknai. Je rally obo Khumpui Academy o chwng 2ta ni siming start khaiwi ayang chwng suja thangnai Yakli School. Yakli School o chwng custom show, tei chini traditional dress, tei joto chini phainai rok, dophano hamjaknai rok. Chwng ek loge khai chwng himwi thangwi custom show khaiwi, ayang twi guriwi chwng Yakli School twi guriwi, haino hai kiphilwi phaiwi Khumulwng je hati, Dukmali hati twi phaiwi chwng ayango chini Riyang chomni twi thangwi Maharaja Bir Bikram ni statue jora chwng himwi thangwi tei kiphilwi phaiwi chwng Khumpui Academy ni je ground o chini je main assemble oro phaiwi chwng chini je custom show rok chwng teisa naiphinai, chini traditional dance rok, karon chwng kwbangma onek jorao chwng jotono tradition no hamjago thikno. Haiphano chini tradition ni manwi rok je onek huijak manwi rok tongo. Hwnkhe chwng omorokno pogwi kwmai thango. Hwnkhe chwng omorokno rutugwi kainani dorkar, obono chwng muitu khainani dorkar hwnwi no chwng o jagao kaisa chwng program narwkha. Chini program ni tei chini EM bo saka, near about chini 15 to 20,000 chwng borok gathering wngnai. Ar chini oroni hoitoni chwng message bo rohornai. Ar ta kaisa norok nukkhna, oroni kiphilwi thangwi, aini hai chwng kaisa Janjira area o thangwi chwng moshal rally bo chwng khaiphinai. Karon mo chwng Indigenous Day no tangwi choose khaikha hwnkhe, karon chwng Indigenous Day chwng celebrate khaio. Haiphano chini bwkhao kisa kosom tongo, tangni bagwi hinmale chwng oro deprive wng tongmani bagwi. Hwnkhe obo chini bubagrani dagijak, chini ADC haphangni je administration bai twijak je o program rok, chwng obo naithok khe chwng khailainai hinwi no chini o program bo chwng schedule kaham khe nalaikha. Ang asa khaio chini o program kaham khe no success wngnani hinwi uansugo. Bwskangni tai salsa se matro tongsio, tini 7, kana 8 tei 9 o. Khe chwng hohom dodom kheno chwng obono observe khailainai. Sir, thanai bisini slai taklai bisi alada wngnai je khlaijaknai hwnmani. Oboni themes rok le bomo hai rok wngnai, bomo hai juda rok wngnai? Naidi, actually, belai hambai swngmani bagwi. Chwng khailaio, official khaio age, ageo kaham no khaio. Haiphano taklai chwng aswk mane age je gathering se, taklai ni gathering tei tin guna chwng kwbang khainai. Tai chini age je khaijakya item rok, omorok bo chwng o jaga o kwbangma chini traditional food rok bo tongnai. Hwnkhe chwng program teibo gathering khaiwi, taibo obono tamo hwnai bono world wide sogwi naijak. Chini live telecast bo wngnai o jaga o. Hwnkhe chwng national media rok bo phainai. Chwng mo hai kheno teisa special khaiwi taklai chwng kisa TTAADC haphang no bo borok to sai rikha. Chwng oro taklai mane tamo hwnai bono Tripura rajyo o even historic chwng amtwi khainai digi thangwi tongo, tableau rok bo tongnai. Hwnkhe naithok khe chwng program o tlangnani bagwino chwng jotono chaitoi laijak, tangwi hinmale norok jotono sio. Chini Tripura rajyoni indigenous borok rok chwng oro salsa majority tongmani, tabuk chwng minority wngwi thangkha. Chwng minority wngmani yagulo chini je right rok, chini je odhikar, kwbangma omo tei ang tini kaisa kaisa sana nangliya. Chwng o program ni hotini chwng message rohornai, either Delhi chwng message rohornai je oroni indigenous rok chwng oro tongo, haiphano chwngno tini chwng deprive khaijagwi tongo. O message chwng rohornai, ang bagwi. Kok abo ya. World International Day o World Indigenous People ni specific koyekta naharmung tongo to. O naharmung wngkha sara prithibi o chwng 6% se. 80% ha chini yago. O ha chini yakni twrwk twrwk bui segwi tongo. Chini mani kok chwng kwmai tongo, baksa mani kok sai maya. Chini right, constitutional right chwng maya. Chini je odhikar, land right, abo chwng maya. Forest bai chini Tiprasa rokni othoputu bai jorito. O forest ni right rok chwng maya. Sabo kanwi phai, sabo kanwi phaiya. Obo jokhon program jokhon wngo, awareness jokhon khaio, onayase borok oboni aware wngnai. A dino sabo kanwi phai, sabo kanwi phai, abo mudda kok ya. International World Indigenous Day o taklai ni theme tamo? Tiprasa, Tripura ni Tiprasa rok tamo sanwi tong? O Tiprasa wngwi, o hani bwsa wngwi, indigenous mane o hani bwsa, o ha-o no achaimani. Chini bongso poro agini siri sitini simi chwng o hani no yarwng yaphang kwrwngjak. Borokni naharmung chini manthai se tamo bagwi maya wngwi tong. Hinkhe chini ADC ni kok bai World Indigenous Day jemon 1992 o jokhon United Nation ni je obono frame khaijago, abo bai tabok ekdom hubuhub chwng je deprive wngmani thik chini ek justification wngwi tong. Chwng naile chwng odik VC election khaijakya. 2021 o terms bai thangkha, ichha babe chwngno delay khai tono. Chini ADC o chini land right ni odhikar tongo, land right ni chwngno rwjakya odhikar. ADC ni bisingo chini hukumu mukumu ni odhikar tongo, chwngno rang rohorya khe chini development no kasoi tongo. Phole chwng tasing ang samani je disparate of development, chwngno je bibhinno dik theke chwngno bahai khe Tiprasa rokno, o hani bwsa rokno chwng ulta kaso di, chini ha-o bui se phai, bui se chawi thangwi, lai thangwi tongo, America thang, Japan o thang, London thang, chini Tiprasa rok nuna soraini ongkhar maya, samoni ni ongkharwi phai maya. Batapara ni ongkharwi phai maya, huk chai ma tongkho tabo. Ekobingso shatabdi o, 21st century tin Tiprasa rok hai wng tongkho. Amoni bagwi no United Nations chinta khaiwi o hani bwsarok kwmai thangnai kha, borokni kok kwmai thangnai kha, borokni ha kwmai thangnai kha, borokni mukumu, borokni je culture, chini jemon Rajbari. Rajbari ni abono Ujjayanta Palace no si swkang tamo khe swkmana naimani. Chini je bumul rokno twrwk twrwk swkmorwi tong, obono khatinani no wngkha o International World Indigenous People Day ni celebration. Hingkhe chini bai United Nation ni je prostab twiwi je o day no omo hai khe palai lai di, kwmai thangya na twi, ono preserve khe khorang kotor tisa na twi international community no ni loge tongo, chwngno tabo sabo deprive khan, rashtra porichalok shokti, state government shokti, chwngno deprive khai tong, borokno khorang tisawi internationally joto bai khorang tisawi obono khorang teibo kuchukgo tisanani bagwi se obo chwng awareness khaina nango, Kokborok mayarokno Kokborok swrwngdi. Chwng aware khaina nang, rangkhol kok maya, bo tongmano khoroksa khoroksa baksa rangkhol wngwi bo rangkhol kok swrwngdi. Ri kanya wng tongmano Tiprasani ri, rignai risarok, borokno at least a dino ri kannani swrwngdi. Nijini kok, nijini culture no borom rwnani swrwngdi, abo le chwng message rwnai. Phiyaba chini message aboya, chini manthai kwmana nai tongo, chini tongthai kwmana nai tongo, chini culture kwma twtwi aborokno bahai khe preserve khainai, oborokno twiwi, oboni bagwino ADC swnamjakmani. Own chini decision bai chini own culture cholithun, chini decision bai chini own policy making wngthun, own system bai chini cholithun, chwng bahai khe chini subida moto chini somajno twi saiman, aboni bagwi se ADC swnamna chwngno khlaina de ri. Since from the beginning chwngno khlaina riya. Simini kisisa rang rohoi twimuk, tamo hor bo thiya na twi, oko bo andra gundra bo wngya na twi khai haino chwngno dik dik chwngwi tongkha. O bahai khe choli maya. Oboni bagwi justification nangnai, fight nangnai, khorang tisana nangnai. Obo bo khorang tisana chini bai kaisa scope, International Day of World Indigenous People. Aboni bagwi chini obo kotor khe joto lukurokno chwng 9 tarigo oro phaiwi Khumulwngo je kha gwnang, je Tiprasano hamjaknai, je chini culture hukumu mukumu chini hano hamjaknai, please welcome. Chwng bai baksa wngwi khorang baksa, yapri baksa, kok baksa, khuk baksa khai khorang baksa khai chini o International Day of World Indigenous People no chwng palai laino, jotono no, norokno chwng kok kwcharo jotono phaibai de Khumulwngo. Hambai. Sir, o haphangni, ADC haphangni bwkhak tei hayungni bwsarokni achaima sal kotor khe palaijaknai. Kintu a jaga kaisa gathering khe mass gathering khaikhe Khumpuini bade obo hai khe kunu kaisa school rogo, adini sal rogo ba rwngnok rogo obo hai khe chini hayungni bwsarok ba a wngkha hai obo hai khe palaijaknai ba khlaijaknai ADC haphang. Organize, ADC haphangni hoite chwng central obono. Age rogo palai, age rogo chwng Khumpui Nowai Auditorium chikon sak semano bo chwng palaio. Takhwlai to big happy palai. Chwng saka jotono chwng central se oro palainai. Bui jodi kebo chikon bikon khe NGOs rok, kumuni motha rok jodi palai tongkhe, oboisoi chwng borokno somorthon khainai, borokno chwng, tamo hinai borokno chwng chuk, borok bai bibinno phasingtwi borokno chwng khainai, help khainai, chini borok rohornai. Abo hai kheno Agartala o bo wngwi tongo. Agartala o kaisa Joint Action Committee bai khaijagwi tongo. Aro bo chini minister rok thangwi tongo. Hingkhe chwng obo hai khe je khai mani khai tongo, locally jara khai mani. Kintu gathering kotor wngnai chini Khumulwngo. Hambai.